Pamiarsa, ngeninin indik pawangunan Pasar Banyuasri ngantos mangkin sampun puput 54%. Proyek sane muatang prabea miliaran puniki sane mangkin ngarepin pikobet indik anggaran sane karencanayang puput Desember warsane mangkin. Parindikan inucap kabaosang olih Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana ring selah galah sidak proyek Pasar Banyuasri. Proyek revitalisasi Pasar Banyuasri kakantenang nenten sida kalanturang, sangkaning rauh mangkin kapialangin anggaran pembayaran sane wantah sida nagingin antuk termin abulan ring Juli. Ngantos mangkin pemerintah Kabupaten Buleleng malarapan tim anggaran durung ngambil putusan indik pamargin sane pacang kalaksanayang antuk nyiagayang anggaran lanjutan ring bulan Agustus ngantos Desember warsane mangkin. Duaning kapialangin anggaran, Bupati Buleleng Agus Suradnyana tetep nargetang proyek puniki sida kapuputang anutin galahnyane inggih punika ring bulan Desember warsa 2020. Progres yang dilaporkan oleh Kadis PU setiap bulan kepada saya, saya lihat perkembangannya tidak ada perkembangan. Hari ini sudah 50% lebih, ya. Dan di atas progres, saya lihat tadi di atas progres. Nah, persoalannya adalah persoalan COVID-19. Tapi khusus di pasar ini, saya punya pertimbangan kalau bisa dicarikan jalan keluarnya bersama teman-teman DPR untuk diselesaikan bulan 12, mengenai keuangannya mungkin TAPD akan mencari solusinya nanti, ya nggak? Untuk bisa selesai bulan 12. Kenapa? Karena wajah kota ini terganggu betul, sudah hampir 1,5 tahun terganggu. Indik anggaran puniki sampun kasuksrahang majeng tim. Indik kakirangan ngawit bulan Agustus ngantos Desember ngantos 56 miliar. Anggaran inucap sampun karasionalisasi antuk penanganan COVID-19 ring Buleleng. Komang Yuda, Bali TV.